fellow people of the United Nations Trust Territory of the British Southern Cameroons. Welcome to this platform, the No Cunny Talk Show. So I salute all wuna, I welcome all wuna for the people's platform, the platform for truth and honesty and nothing but the truth. I, your host, Capo Daniel Lukong Sense Pass King, your vanguard, your Ambazonian FBI, your countryman, your herbalist, your traditional doctor, the keeper of your tradition. I be here today for give wuna in-depth analysis, briefing and update about the situation wey dey unfold for Bui. We don see all wetin wey dey happen for social media. We don hear from all other activists. I don get a lot of inquiry, and I dey again here today for answer my call with the baton wey we don take am for this revolution, for be the vanguard of the people and for stand for inform wuna truthfully and honestly about the happenings dem wey dey come, wey dey determine the future of the 8 millions of Ambazonian. Na our job, we owe that one for wuna, we need for give that one for wuna. Our people, dem don be na people wey for years and years, for over 500 years for our history, dem never ever get people wey dem dey stand for talk for dem, people wey dem be willing for stand for die for dem, leader wey dem be willing for stand for champion their cause. From time of Endeley to Foncha, we don always get leader dem wey dem dey succumb to the international will and the conspiracy. Our fons dem be don demand, send John Ngu Foncha with a mandate for ask the Queen of England for grant we nothing but independence, but that opinion, that expression of our will, even as a category B territory, be be rejected by the Queen of England. Dem be still go along for facilitate and enable a plebiscite which was against our right as a people and our territory. And today, we the never again generations, we are looking back, as they say, history will judge you. We are now judging as history for those people, and we are saying they have failed us. As Dr. Ayaba Cho said, if John Ngu Foncha was alive today, we will arrest him and try him for treason. Nobody have the right to sell away or compromise the will of a people, an entire people. Generations and generations of our people have been suffering to the effect of things that were won. You had the Awolowo from Onugu had warned us. They have warned our parents. They knew exactly what we were getting into. They even call it fire. So we be don hear even warning wey comot for Endeley, say this La République du Cameroun, the people dem for French Cameroon across the Mungo, if we go for go join dem, we no go ever know peace. Today we dey witness the same thing. And we dey speak on behalf of our history, we dey write the history, dey judge dem now say dem be wrong. At the same time, we dey for the crossroad for history. Any mistake wey we make am now, no be only this our generation go be doomed, but the next generations and generation of unborn Ambazonia, dem go suffer the same fate and even worse. So all man, wuna welcome today for this platform. Na advocacy platform wey mean say we dey take strong position about issue dem. And so most of our viewers, once again, na critical thinker dem, people wey dem be rational, dem be reasonable. And we be very happy for get all the smartest people for Ambazonia. Dem listen to us, dem follow us because we keep it real, we keep the sanity, and we make sure that we hold truth to power. Wuna remember the things dem wey we don warn am for this revolution over a year ago, even right 2 years ago, people dem dey come around for those things dem. Na because we don always stand on principle. We no dey just rely on emotion. Even at times when the things dem wey we dey push am, some people dem dey look am like na things dem wey e be inconvenient for dem. But we believe say if dem be dey consider wetin we dey talk am right from the beginning, we no for dey for the poto poto wey we dey for inside. Even if the motor dey tight, anyhow wey e dey, we must carry am. All man together must hold am. Brrr, we must push am, move am for the hole wey e dey come dey try for bum bum, for make sure say we no go for place wey we dey. But no matter wetin happen, we must stay resolute, we must stay focused for attain our objective. La République du Cameroun, dem dey do everything for knock us off our game. We don spend a lot of time, a lot of energy, a lot of Ambazonians all over the world. Dem don bring resources, valuable resources together. Dem don entrust am with the AGovC and the ADF, as well as recently the bonds of the interim government, for make sure say make the interest for the people dem and the territory be defended, make the territorial integrity be defended. And today we be in the course for doing just that. But the La République du Cameroun, dem dey do everything for knock us off our game. Wuna don see wetin dey happen for ground zero. So this episode wey I don title am, na Ambazonia is playing with snake. We are taking snake for pet. This episode go go deep for analyze and for report and for give update about wetin wey dey happen for Bui, the ramification wey dey all over the revolution, and I will give some update about the diplomatic as well, and then I will report as well regarding the analysis for the audio wey Fon Temniba e don release am. E be very important make our people dem know say we dey put our country first. The life of Ambazonia needs to go ahead. No matter what, we need to move forward. So we go start usually with our tradition for this platform. We go take some time for play our national anthem, for salute our people, for remind ourselves who we be for, and for pay allegiance to our flag and our territorial integrity. And then after that, we go play some one song. We go salute all man, welcome all man for house, take time for greet everybody, one person, one after another. Salute Ground Zero as well, so that make all man know say we dey inside one spirit before we go ahead. We get deep and some new revelations to reveal to you. So make we go through. I go click for here. We go join now because of technology. We go play and remind ourselves through the images of the 1st of October and 21st of September 2017 of the reason why we are fighting today, of the mandate we have received from our people to fight for nothing but independence. So we go start by playing our song with our people to see how our people dem be dance at Ground Zero that day. Remind ourselves why we dey do it. Lebialem, in This one na the people dem for Lebialem. These are the population of Lebialem, the vast majority of our people, 2017. Dem march, dem go for the SDO office, dem ask dem to leave our territory. This is the day when the Ambazonia people, the vast majority across the territory from Fako to Meme to Mamfe to Mezam to Boyo to Ngoketunjia, Lebialem, the people rose up across the territory, in the city centers, in Bamenda, in Buea, in Victoria. They rise up in Kumba to ask for one thing, that La République du Cameroun occupation and annexation of our territory should come to an end. They rise together to demand their representative, who were political representative in the parliament and the Senate of La République du Cameroun in Yaoundé, to withdraw themselves. These images should remind us of our duty to them and the reason why we are here today to speak to you. We in the diaspora, we are the voice of the voiceless. We are the voice of these voiceless people. We are speaking because in the condition of occupation, they are unable to express themselves with the fear of death, with the punishment of death from the occupation forces. So we need to remind ourselves every time why we dey with them and for salute their bravery, and they continue. The movement and the revolution continues in Ground Zero every day, every morning, every Monday. Everybody shut down everything. No business, no schools. Dem go shidon for down to demonstrate to the entire world say the entire territory, dem no want the union with La République du Cameroun. They want an exit from the illegal union that was never consummated with La République du Cameroun in favor of their right to exercise their right of self-determination, for the political outlook to establish the now British Southern Cameroon territory to Ambazonia, which is the will and the choice of our people, the vast majority of them. You can see behind me how they rose up. This is the reason why we are here. This is the reason why La République du Cameroun is fighting us. They want to stop the movement. They want to stop the revolution. They want to stop the revolution. That is the whole reason about the war. We should never lose focus. It is about the will that was expressed by the Ambazonian people that stood up for the proclamation of the restoration of our statehood and the independence of our territory, now Ambazonia. Na the reason this wey dem dey fight we, na the reason this, na the main, main purpose. This is what they want to stop. They want to stop the revolution. So all thing wey dem dey do am, e get na one objective: for break the will of these people, for reverse the declaration of Sisiku Ayuk Tabe, to reverse the will and the resilience of the people to ask for what is legitimately theirs, which is nothing but independence. We should never lose focus of that. If we lose focus of that, if we are distracted by their distractors, their infiltrators and their agents provocateurs, then we will lose the battle. We will lose the revolution. This is the spirit of the revolution. We have to keep it. This spirit was across the entire world, from the Americans in Washington to those in Geneva. We stood up and we rise up, went to the diplomatic corridors to knock doors and inform them of the plight of our people, a people that was supposed to be granted independence. Our independence was hijacked by an international conspiracy, and today we are suffering from recolonization in the hands of black. Black on black recolonization. So once more, I salute all man for house. We will now go take time, we go play one music as we go always do for the tradition for this show, for welcome all man. I dey see Amber Freedom dey for house, Aluta Continue dey for house, Michael Passenger dey, Boris e dey, all man e dey for house today. I welcome wuna all. We get a very strong presentation today wey we get for deliver am for wuna with new materials and for make sure say wuna be updated for wetin wey dey go, because wuna opinion matters. We need for empower with wuna the knowledge and the wisdom and the truth, so that the truth go liberate we. And that truth, na e be the key, na e be the anchor. We need for hold am, make sure say make e no ever broke, because if the truth e be broke, if all man don turn be na lie man, the whole credibility for the struggle go finish and we go crumble. So, but we dey for here for hold that vanguard. So make I join up, bring up the song for wuna. I will play na same that song for Wum. No, I will play na the song for Boyo, because na Bui now be in the center of our struggle. Make we join our boys dem, our ADF soldier dem wey dem dey for Nso, how dem dey sing. We go take that song for take time for salute all man wey dey online with we. So wuna welcome for house today. I salute all wuna. Boris Diplomat, welcome. Ben Lee Nde, Ndia, welcome for house. All man be welcome. I salute you. If you dey for any corner for the world, just mention the place you dey so that we stand with our boys in Bui. Their morals are high, and as well as our soldiers all over the world, all over Ambazonia. Need to make sure say all we be ready for combat come February. Come February no far again. So I salute wuna all. Zella, you are welcome. I take this. Tankong, you be welcome as well. Vitas, you be welcome. Favor Bright, you be welcome for the house. And all wuna dey, wuna welcome. And Eugene Nixon, you be welcome. And I salute all man wey go watch me later on. You know say the vast majority, I think 60% of people, dem go watch me after. Because now for Ambazonia, na 3 o'clock for morning time, also 3 o'clock for Europe. All man dey sleep. And I salute, I see Nicolas Santos, doctor, the Ngambe man of the revolution. Yi too dey in the house. I salute you. I salute all of our general. I salute General Moses of Benakuma. I salute General Agaba of our forces who are in our mother base, very big base in Alabukam. I salute them all. Junior, I salute you. All man be welcome. I throw salute for General Gola as well. And I salute all our people in the diaspora wey dey make sure dey work hard every day for make sure say make dem support and sustain the revolution. The enemy dey try for drive a wedge between the diaspora and Ground Zero, but the diaspora and Ground Zero will remain one and indivisible. Constantine, you are welcome as well. Nabi Constantine, you are welcome. Marie Foi, I throw you salute, I call you salute. Derek, you are welcome as well. So today na around 10 o'clock for morning time for Hong Kong time, and na night time, so everybody go dey sleep for Zero. But e no matter, our main objective na for leave behind a digital footprint wey people dem fit come later on for listen for wetin wey we don talk am, and then dem go follow up. So Joel, you are welcome. Elijah, you are welcome. Asa, you are welcome. Aye, you are welcome. All man be welcome. Yeah, so we go go today directly for our presentation. Yes, I know say you be angry, my brother. I know, we know say you be angry. We don talk with our soldiers. We don talk with most of them, and for across the territory, we don try for call them, for talk with them, for boost their morals, and for tell them say we be 100% with them. The mission for February, e be on track. Na the main thing that wey the enemy dey fight am against. Dem no dey fight General Kapo, dem no dey fight General Efang for any other thing because dem hate them personally. Dem dey fight them because of the great job wey dem dey do am, wey dey show result for Ground Zero. from all across our territory. All those forces dem wey dem don give dem aid, we go bring dem before wuna today. We go present am. We go tell wuna exactly wetin e dey go on. We want for insist and for focus on our campaign to disrupt the alien election being planned on our territory by La République du Cameroun. It's very important that we do that. That is the main objective of the enemy. They are destabilizing us. They are knocking us off our game so that we will take our eye off the ball. We have been so focused to go after all the enablers and collaborators who want to facilitate this alien election in our territory, and the enemy is fighting back and he's using one of ours to fight back. We have to understand. Like Dr. Ayaba Cho Lucas says, they are stirring up the wave so that we will not reach the shore. But we have to reach the shore of the Victoria Shore. So all man be welcome for house. I salute all wuna again. Samado, you be welcome. I take this time for salute all man. Any man wey I never troway salute wey go come watch me later on, I take this time for salute wuna. We must stand together. We must hold grass. We must chop fire for make sure say independence go be attained. So today I will give wuna a brief rundown for wetin wey we get for do am today. We go talk about from Amba to Amba, the situation in Bui. We go also talk about wetin wey e mean for the revolution and our focus, but with the other forces, because dem want we take off our eyes from our other forces. I go also highlight those wetin dey happen with those forces dem. Make wuna sabi exactly wetin wey dey happen. As wuna know, wuna dey for the People's Platform. Today, we dey still talk again for Pidgin, and we dey make sure say we don force all man, all man dey talk Pidgin for Ambazonia, because na wuna deserve the right for people dem for talk for the language wey wuna understand. I salute my mama, my mama don come for house, make I salute yi again. Fine, I will take the moment for salute yi. There are few women of value like Irene Ate. I salute you, Irene Ate. You are a woman of value, and we know what you are doing, praying for all our people. You are a kind person, a wonderful family, and you are an example of the values of the people of that territory. I salute you. So I want to just take, as I go dey start every day struggle, wuna know say this platform na a platform wey dey advocate. We no dey just come for talk, we no be news people dem, but we get the role for play am like a press person also, because activism suppose to be like a press person. So I dey take the time, some time for begin campaign for the thing dem wey we stand for. One of the thing wey we dey stand for na the standardization of Pidgin language. Pidgin is already being used in BBC. We can standardize Pidgin. I've spoken to many of our linguistic experts in Buea University who have done projects to standardize Pidgin. We can use Pidgin in our curriculum to learn and learn science. I'm telling you, it's going to propel us in science and technology. We have to forget about this queen language and this thing that we are called Anglophones and Anglo-Saxon things. We have to learn from them, adopt them. We can have English as one of our language, but we must have a local language as a primary language. You go today to the court in Ambazonia, they are speaking Pidgin in court more than English. Because even though the judges and the lawyers are pretending to be masters of the British and the Queen's language, most of their clients and the Ambazonia people who come to court every day are people who express themselves in Pidgin. In our hospitals, the doctors and the nurse, when they talk to people, they talk to them in Pidgin. They don't talk to them in English. So why should we speak English just because we have been assimilated by white people? We have to understand that all these flimsy, these abstract theories of learning somebody else's language is not the purpose of communication. Communication is to communicate through language. There is no reason for us to be adopting a language that is spoken by less than 15% of our people and is barely spoken properly by 5% of our people. We have to speak in the way that we black people were meant to speak. If you look at all the black people from Haiti to Jamaica, they cannot pronounce English words the way the white people pronounce because we speak in rhythms and rhymes. Our brain is formed different from the white people. We are just different from them. And the more we try to assimilate, to allow ourselves to be assimilated and live by a standard of the white people, the more we lose our culture and who we are, and we are not effective to express ourselves, to innovate, and to build things that are originally ours. And we allow ourselves to be susceptible to be corrupted and infiltrated by the white people, because you cannot talk another man yi country talk better than the man. And so long as some person fit express himself better than you, you go always dey listen na for that person and you go always dey hear na for that person. So if we dey for dey, we dey continue with the English, we go always dey listen for white people dem, we go always dey hear from dem, and we no go ever succeed more than dem. For we for be a contender for the international community, we as African, we must speak a language that is peculiar to our environment. Pidgin language is the best language we can use because it is universal and it's something that we have picked up from the white people. Remember that even the British people pick up the Roman characters from England, from Rome. The language dem dey talk am today for England no be the one wey dem dey talk am 300 years ago. So I go leave am for there, I go continue, and I go believe say if we wan reason out things dem, we go always use the Pidgin language as the main language. E even better say make we go learn Swahili rather than learning this English. Even though dem get advantage for the English, look at Ethiopia. Ethiopia dey succeed today because dem no dey talk English. In Ethiopia, they don't speak English. They speak their local language, and they cannot be manipulated by the Western world. So wuna come, we wey we dey talk with the local language, wuna bring those people wey dem don learn English, make dem come work for our office, dem go dey do translation for those white people, since dem over like white people. So make we go straight for our presentation for today. We get deep, deep things dem wey e happen for Ambazonia we need for talk about am. In-depth analysis and update about wetin dey happen for Bui and in concert with wetin wey dey happen for around Ambazonia. I want for rejuvenate our mindset, for bring back our spirit, for know say we need for focus for February. Na the only thing that wey matter right now, na the objective that wey matter, and na the thing that wey the enemy dey try for knock we off. Dem dey wan knock we off from our February preparation. General Efang don work so hard, work so hard. I will demonstrate am today for wuna, make wuna see am. Dem dey wan try for destroy plans dem. So I welcome all man for house. We go start today with our presentation for wetin wey dey happen for Bui. Finally, we don hear the Bui people dem don comot, dem display the weapon dem wey dem seize am from the Ambazonian Defense Forces dem wey dem be arrest dem for down for ground zero. And I want for remind wuna say that forces dem no be just be na Ambazonia Defense Forces. You be get forces dem from other places. One of the very important people wey dem catch dem for dey na the general for the forces dem for Mbatu, General Batista, wey dem don hold yi too. E be amongst one of those people dem wey apparently we dey hear say dem don kill the 21 people dem, or na 23 or 21 people dem don kill am totally for dey. We don dey get the information, we never yet verify am. When I verify am, I will confirm am with wuna. Wuna know say I go always tell wuna exactly wetin dey happen. If I no talk something, e mean say e be ambiguous. But everything wey I talk am, wuna fit take am for face value. So na the issue that wey dey. We go start today for bring out the presentation wey the Bui warriors dem, dem don put am. But before we wan come for that one, I wan make wuna understand something. Anyway, I will keep that one for the last segment. I wan make we analyze the facts and then I go present the facts. I go tell wuna wetin be opinion and wetin be analysis wey other people dey do am, and for make wuna up wuna own mind, because wuna mind be very important for this, so long as this struggle be concerned. So make we go directly first for see the video wey General Chacha dem don release am. E dey show the weapon dem wey dem don take am from our forces and wetin wey dem dey talk am. And then make we go analyze am together with all wuna, make wuna see the truth from lies. And I want make wuna understand, people dem dey lie for something. Dem dey lie for cover up something. Dem dey lie because dem don be misled. But there are always a reason why people dem dey lie. Man no dey do we call lie instinctively. Human being dem no dey just lie instinctively. You dey lie for a particular reason. So we go analyze all these things dem together. Make wuna separate the truth from the lies, and make wuna know wuna own responsibility as a people. Because I don get a lot of ridiculous questions from people dem. People dem dey always ask am say, we don hear A, A hear B, hear C. So wetin be the truth now? Why wuna go fit dey be confused if na say wuna want independence? For any people for stand say dem want independence, we need for demonstrate collectively say we be reasonable. Wuna know the track record for all man. Wuna know the facts from fiction. So there is no reason for anybody to be confused. There is no reason to even entertain the thought that some person be confused. Because na the job for La République du Cameroun, the agent, for come begin talk say, "I'm confused, I'm confused." The reason why dem dey talk say dem be confused na because dem dey wan contaminate people dem. Dem know say when dem dey take those posture, dem dey make those ridiculous things, even reasonable people dem go start ask themselves say, "But wetin dey go on, wetin dey go on?" So dem dey come for our Facebook pages, dem dey go for WhatsApp pages, dem dey go talk say, "I'm confused, I'm confused." Because na the way for dem for affect wuna mind, because wuna mind be important. And we dey here for protect wuna, because we are here looking out for you. We are here as the vanguard to look out for you. So make we go for this video, we look am together with all wuna, we see wetin wey dey dey. Na the video this. Na the video this wey the Chacha yi group dem don see am, dem don release am out, dem don put am out there. So I want make we stand together, we see the video, we go analyze am together with wuna, so that make wuna see by wuna self the lie wey the people dem dey talk am and wetin be truth, so that we go establish for wuna, the Ambazonian people, exactly wetin dey go on. So make we start with the video. This video be released by the Bui Warriors, e be released by Chacha, and e be in circulation. So I go tell wuna exactly the lies wey dem dey want try for tell wuna, the cover up wey dem dey want try for tell wuna, the people wey dem be behind dem. I go prove am all for wuna. I go establish exactly the truth for wetin wey e dey happen. So make we watch the video wey dem don release am, wuna hear. Well designed, and it shows these are the military bags that you can see for yourself. These are AKs-47, and these are mass transit. These are what. So the first thing wey the soldier dey talk am for dey, wey Chacha dem dey want try for convince we, wey their handlers, Sako, Chris Anu and Elvis, wey dey for Germany, dem dey want try for convince the Ambazonia say because, wuna hear. These are the military bag, well designed. Dem dey talk say because say military bags dem dey for dey. Say military bags, wuna be don hear Chacha, e send out audio say ADF soldier dem come for inside Bui with plenty military clothes dem. E mean say dem be dey work for La République du Cameroun. So if military clothes wey dem dey carry am, na a sign say dem dey work for La République du Cameroun, what about their own Field Marshal? Wuna remember Field Marshal? Na which kind clothes this wey Field Marshal wear am? No na clothes this for Biy? No na the Field Marshal, look am for yi chest. Na Biy uniform that wey e wear am. Na Biy uniform that, na the Biy dem this. These are Biy forces. So if their argument na say the ADF dem be carry plenty, dem take material dem wey dem get Biy, dem get Biy bags dem. Of course, those bags dem, we don see soldier dem wey the ADF dem don kill am. We don actually see their picture dem. Dem don publish am for operation dem wey e dey dey. Wuna don see the one wey La République du Cameroun dem release their own images dem wey don be circulated highly across the board. So if their point na say because dem carry Biy their uniform, dem wear Biy their uniform, e mean na say dem dey work for La République. Wetin dem go talk about these images from Field Marshal wey e wear na brand new Biy their uniform? No be only yi one, multiple Biy their uniform wey we never see any evidence. I mean, zero evidence say one La République du Cameroun their troop be don ever die for Lebialem under their hand. Since the time wey dem kick out the ADFs dem from some part dem wey dem dey control am for inside Lebialem dey, we no ever hear, because anytime wey La République du Cameroun their troops die, even the soldier dem no be able for take the picture or for get yi, search yi, move yi identity for show am for we. La République du Cameroun, for inside their own chat group dem, dem dey share the image, dem go put yi name. Na for there we dey go get their name dem, then we publish their picture dem. So yi the Field Marshal wuna dey talk about uniform for La République du Cameroun, no be na yi that wey be, wuna no see yi chest, na Biy uniform that for yi chest, na yi this. So if their point na say that uniform dem, e carry Biy military uniform, we already know say for battlefield, camouflage uniform be very important. From the beginning of this struggle, dem be dey make mockery for ADF soldier dem say na Changshu boy dem, because dem no be get uniform. So now as struggle dey go on, things dem dey improve. Dem don begin get uniform now. Na problem now say na La République uniform na evidence for La République. If uniform be na evidence for La République, what about the one wey Field Marshal dey wear am? And it shows these are the military bags that you can see for yourself. These are AKs-47. Military bags. Which military bags? Look at the bags. All of the bags are their civilian bags. These are bags that they have provided. These are ADF bags. Look at the colors of the bag. There are five bags. Na five bags dem dey for dey. Amongst the five bags, na one for dey dey wey carry that Biy mark, wey dem actually take am for some soldier wey dem don neutralize am, because dem need those things dem for carry those things dem. When dem dey waka, dey transport themselves na inside bendskin. So dem need those bags dem for carry am on top, na backpack dem wey dem need am. Wuna see, for carry those things dem, e be very, very difficult. Wuna hear? You can see for yourself. These are AKs-47, and these are mass transit. These are Wuna see weapon dem. Na ADF their weapon dem. Battery for the formality for their weapons that they want to come and use. These are some of the things. For dem, the weapon dem be meant for use against dem. But no evidence no dey say ADF dem use one weapon. I mean, just dem no discharge a single bullet. Yes, do with their explosive. These are some of the batteries, as you can see. So those are those things. Some of the things are still in this bag that we don't want to remove it all. See the grenades here. Part of the grenades. Some person even talk say, I never even make that observation. Make I observe am. Say na even B, oh, yeah, you see? So even that bag no be even B uniform, no be even bag. So dem even inside their video, dem dey lie. Dem dey lie. Wuna don sell wuna soul. Wuna don commit a big sin against wuna people. Wuna don commit war crimes against the children of Nso. Even see the bag, na lie. Dem say dem carry ADF bag. See, yeah. And it shows these are the military bags that These are the military bags. So deliberately, they have no credibility at all. Wuna dey show bag dem, na the ADF people their bag dem, that's why dem don buy am give am for dem. Dem don go carry B T-shirt. Wuna look am. Look the one for there. E get B T-shirt. Wuna see the bag for up here. E get B T-shirt. Dem carry na T-shirt cover am for the bag because their intention na for deceive the Ambazonia people dem say the ADF dem get link with La République, dem dey work with La République, dem carry La République du Cameroun their video dem, because the first time wey we comot the one shout for their head say na wetin wuna don do am so, why wuna wicked so? The first time we comot shout for dem, the first message dem wey dem send am na say dem go catch, ADF be dey come with La République. Dem carry plenty La République du Cameroun their uniform, dem wear La République du Cameroun, na La République dem sef sef dem be dey come for come attack we. So now dem dey wan struggle for prove am. Na yi wey dem dey go, dem dey make presentation, dem dey talk say wuna see bags dem wey na La République du Cameroun their bags. But wey that bags dem no be even all, I be feel say one na even La République du Cameroun their bag, but e dey show say na T-shirt wey dem don cover am for on top one bag. Na T-shirt. Wuna hear? You can see for yourself. These are AKs-47, and these are Mark 36. So gun now na evidence somehow. And other battery for the formality for their weapons that they want to come and use. These are some of the Dem want for use for na how? We go play the other video dem for establish exactly wetin happen. But make we finish this one. Yes, do with their explosive. These are some of the batteries. Na their bed dem that wey dem dey sleep for inside forest. Na guerrilla, na full-time guerrilla fighters dem that. This bag that we don't want to remove it all. See the grenades here. Part of the grenades. This one na witchcraft. Na which kind primitivity this? Na which kind foolishness this? Bullet chains. Yes. And then all of them had GPRS devices. Yeah, dem say all of them have GPS device. All of them. All of those guns that they have shown, somehow they have GPS. They are clean. If they actually have GPS devices, why don't you show us? Because you just know that you just put one or two word there, your La République du Cameroun, their machinery will go ahead with their fake profiles and their fake accounts to reinforce those lies. And somehow our gullible people who are silenced, they are going to believe you. That is their hope. They are hoping that people will be so gullible to go along these lies. After he said that all of these guns have GPS, then he goes down and say one GPS. Where is the GPS device? Show us. Those guns are in your keeping. Come and show us the GPS. Do you even know why it's called a GPS? As you can see somewhere. See? Dislocated yesterday. Yeah, like this weapon is. See, as e dey wan talk say it is located towards the, e no know nothing for talk. The other one jump inside but try for continue the lie. Wuna hear? Yesterday. Yeah, like this weapon is always having GPS. You see? And we E point na head for gun. And this E dey point na head wey fire dey comot for there, that head for gun. When you shoot am plenty time, e go even red. When you overshoot that gun, e head go red. So how you go do put GPS? Even if you wan put GPS for some part for gun, you go put am na for the head for gun? That one na just proof for show say there is nothing like GPS inside. Because if there was a GPS, it would not even be in the head of the gun. E dey try for begin correlate wetin wey dem don tell dem, make dem talk. You know, dem for even give dem small idea, dem for go take some fake thing come put am say na GPS that. But when you do want, there is nothing like a perfect crime. So when dem wan make a crime, dem must always make mistake, because there is nothing, if you learn criminology, there is nothing like a perfect crime. There must always be some mistake if you look very well. There must always be some mistake. Na why that you dey see all this evidence dem? This one also has GPS, and we carry on and we saw the GPS by ourselves. Some of their bikes. Dem say, "We saw the GPS by ourselves." Why don't you show it? If you are trying to show evidence, then you have seen it. Obviously, you will be able to show it or you will show it. But those are lies. Those are lies, my people. So I will take this time for really tell wuna actually wetin wey e be all about. Even if wuna hear from the Cha Cha yi own audio wey e don release am, wey I go play am for wuna make wuna hear. Na the Cha Cha yi audio this. For him, it is all about weapons. E use the opportunity for take weapons dem wey e no get am. So yi for yi heart, e be don already be corrupt person wey e dey try for find weapons no matter what it takes. So when yi handler dem for the diaspora, Chris Anu, Sako and Elvis wey dey for Germany, dem call dem say make dem go kill people dem, e be hurriedly for go kill am because yi too for yi heart, e be don be compromised by yi desire for seize weapon dem for people dem wey e no fit, dem no fit, their own people dem dey take care for dem. I be don already tell wuna say the devil dey start na for small small things. When wuna no dey follow principle, when wuna dey ignore the basic principle dem for life, na so we go dey get people dem wey dem go dey be compromised. We go dey get people dem wey dem dey like Nambere wey dem go come end up destroy the struggle. When you a soldier, you dey for ground zero, dem dey tell you say Sako don thief 2 million, I mean 2 million chop am. You still dey for there because say so your countryman, e don put so your countryman for on top for your head, say na your Boyo Council or na so-called local government. Because of that alone, you go decide for no follow the real rational thinking, because if you dey wan fight true true for win this battle, you go wan take na weapon, whether na for who, e no matter, whether na Sako give you gun, you go take am. Whether na who, Ayaba Cho give you gun, you go take am. Whether na Ebenezer Kwanga, any man, you go take that gun go fight. If true true your objective na for fight for liberate the country. Sako don come, we don give yi chance, e don deceive, e don compromise, e never give wuna the weapon. No man no go dey for under Sako wey e wan take weapon for Sako because Sako no dey give weapon. The only evidence wey we be see wey dem dey move money for buy weapon, na when dem be wan catch General RK, na the time that dem move money say na make dem go buy weapon for Nigeria. When dem be wan come for come take over the so-called the pythons of Boyo, wey dem be don decide say dem wan go begin join the other boy dem for fight the true true fight, for give the right political backing for the diplomacy for Ambazonia recognition. Na the time that dem move money say make dem stop am, make dem pay money, make dem go take people dem. Na the only time wey dem move money. If na money say e go help for liberate Ambazonia, dem no go liberate am because dem for dey give wuna the weapon wey wuna need am. So when any soldier, you dey for your camp, you see say some other people dem dey get help. If true true you be dey fight na for this fight, you for contact the people dem say, "I wan get that line, wuna give me réseau." Because as I dey for here, we don bring plenty soldier dem, plenty group dem for inside ADF, because when we dey promote wetin wey dem dey do am, people dem dey see am, dem dey come. All soldier dem for ground zero, all don join ADF for one way or the other, or dem dey collaborate with the ADF. Even though some one dem dey talk say dem no want for announce am because of all the bad negative publicity wey La République du Cameroun, their agent dem don dey do am with some people dem wey dem don be deceitful for do that negative propaganda. Dem just say, "Okay, we wan be we independent, but we wan work with wuna. All thing wey we want am na groundnut and stick." And na the same thing wey ADF dey deliver am, the groundnut and stick. Dem no mind, dem no even want make all wuna join dem because dem no first get that capacity for absorb all man at the same time. Even within their force, dem get some one dem wey na periphery forces dem. No be all dem dey come under their direct command. So any true person wey you get common sense, wey you dey fit know wetin wey dey happen, you go fit dey for ground zero, you go understand say the people dem no dey give you any weapon. Their own na only say make wuna begin kidnap people dem. General Chacha, na how many Nso people dem dey for your keeping wey you don keep dem some over 3 months? Dem don give you all the picture, dem don talk for you, but no need for begin expose you. How many people dem dey for Kikai Kom wey you don hold dem for dey? I mean, all Kom people dem dey for, Banso people dem dey for here, dem know me. Wuna dey hear wetin I dey talk am. Wuna know how many people dem wey the people dem don kidnap am for dey. Dem dey tell wuna make wuna go begin collect tax. Na why that wuna dey for under Sako for the Bui Council. Because dem dey send wuna make wuna go begin intimidate wuna people. If dem no pay the money for tax, then wuna kidnap dem, bring dem, come hold dem for dey. So wuna don already want for begin do that kind bad thing, for be used like thief people dem. Na why that wuna dey do this type of things. Any soldier wey na genuine soldier, wuna know very well say the first commander for inside Bui, wey all we activists dem, how we dey, we dey get information from all side. The first person wey comot for inside Bui say e wan make group for start bring people dem for train dem, na Fon. Na Fon Yingam Fon. How you call yi country name again? Na yi be the first, Njingyam Fon. Na yi be the first commander for inside Bui. Na yi open the first ADF camp. Those camp dem be na ADF. Even the camp wey Chacha dey for dey, for Kikaikom, be be open and crimson as an ADF camp. All the camps for Meluf na ADF camp. For Meleng, all na ADF camp. All those places dem for camp for inside for Banso dey na ADF camp dem wey dem open am. Yes, time wey ASC be come, dem say the IG wan join for defense side dem also. Dem use money for take over some of those camps dem. Dem be be na under ASC. Na the thing this wey we Ambazonia dem need for understand exactly wetin wey dey happen. Some group dem be come time wey the ASC, because ASC be come with time wey e be dey under wey Yimfo Singong dem be dey, Soft Foncha dem be dey for dey, some Tiger One be dey for inside dey. E be get some a little bit genuineness. Dem be still dey try for grab, for bring all the soldier dem for under one command and then seize the command, put am for inside hand wey e go fit begin steer dem towards direction wey e go go for La République du Cameroun. So during the time for the ASC, dem be start take over some forces dem for Ground Zero. Most of the activists dem be dey help dem. Like Mark Barata be dey link dem up. Say wuna take this one for here, wuna take this one for here, dem dey wan build structure. But their intention be be na for take over it completely. So time wey under the ASC, for inside Bui, you be get the ADF wey na yi be be the majority. Then you get the one dem wey commander wey dem talk say dem wan don be dem for under the ASC because dem like the idea for government. Dem be dey under the ASC. Then you get some soldier dem wey dem be be independent. So you get independent fighters, you get ADF fighters, you get the ASC fighters. At that moment, na so so the ADF activists dem, Pascal Kiki, dem be come together say, okay, since we for Banso people dem, we fit join ourselves like Banso people for help our Banso people dem wey dey go through the humanitarian crisis. Na dem be open that thing say the Bui Warriors. That mean say dem be don form their own forum, say make dem try for help their own people dem, for assist the direct need for their soldier dem. No be like a front, no be like a position for begin get diplomacy, for go dialogue for Switzerland. No be like for thing for begin help the AGC or for help any political movement, but just like people coming together to organize themselves, not to represent themselves, because we have the movements that supposed to represent people. That is how they started with the Bui Warriors group. That's how that name came up about the Bui Warriors. Eventually, when the Sako people could not completely take control of the ASC, they were still having some people there who were still reasonable enough. They removed them and go and create their own Bui Warrior forum. So you have this multiple forum adopting names that are legitimate, just like they came to take away the IG from Sisiku and bring their own impostor there, and they succeeded for a while. Na so dem dey work. So I wan make wuna understand exactly the details, the nitty-gritty, because this one na the No Cunny Talk Zone, na the platform wey we dey give wuna as much possible analysis and in-depth truth, so that make wuna know nothing but the truth and wuna liberate wuna self with this truth. Na why I dey take my time for go block by block, explain details by details for wuna, make wuna understand how the whole story start, connect the dots with the global trend wey dey happen all across our territory, from Manyu, Mamfe, Ngoketunjia, Lebialem, for wuna for see the trend, for see the bigger picture on wetin wey dey happen. So na so that group e be start. So now, because some fighter dem, any true fighter for Ground Zero no dey ever go without corruption. You look like from even Ayeke, e don last comot. You see somebody like Arke, e don comot for, e don deny say e no go be for that Boyo Council. E be start fight am for dey, talk say, "No, this thing is not right. This thing is not right." Many, many fighter dem, legitimate fighter dem be don decide comot dem be by themselves. Because it wasn't right. When you dey for something wey dem dey tell you say make you go collect tax, even though activists dey come every day, dey establish am say that issue concerning tax, na e dey cause the issue for kidnapping for ransom. Dem no dey hear. E mean say dem be dey actually dey promote the kidnapping for ransom if dem dey deny for take the statistic wey we be dey give am. So many of those general dem be don comot for dey. So these are the facts. Make I no over digress. Make we go back for wetin I dey present am for wuna. So you get General Chacha. Make I play audio. Make wuna go hear yi own motive for partner with that thing wey dey happen, because for wuna for dey for Ground Zero, you and your own country people, some man call you for diaspora, say make you go, you take gun, you kill your own person. E be don already dey for your heart for one way or the other. So make I take this, I play the audio for General Chacha. Make wuna hear from yi, wuna go hear yi own real true excitement wey be dey for dey. Na yi this dey talk, wuna hear. Yeah, hello, house. Hello. Make I charge again for house, dey talk. Make I come back again for house. Yes. This fight, I no dey even understand this fight, eh. I no dey understand this fight. I no dey understand. I don lost. Yeah, e di first start, e say, "I no dey understand the fight." When you hear general dey confuse, na because dem dey manipulate yi, yi sef e don lost sense. But e get yi own thing too wey e dey sweet yi for yi heart wey e wan do am. So wuna hear from yi, e say, "I dey confuse, I no dey understand the fight again." How you go do understand am? How you go do understand am when you don begin dey divert? Yeah. Yes. This fight, I no dey even understand this fight, eh. I no dey understand this fight. I no dey understand. Na so dem go come take am so go success nkongo you. Na so dem go come nambere you. Na so e dey start, tomorrow dem go nambere you. Once you don already start begin confuse, because you don start touch, you dey deal with people dem wey na vipers. Na so dem go take am nambere you. Yeah, make e continue. I don lost a lot. I don lost more than how many general dem for bush wey na ADF dem kill am. I don lost how many? Hear yi now. This Chacha, wey e be limited for some small place for Banso wey dem dey call am Kikiakom, na for there wey yi power end, na for there wey e start. Say you don lost general dem wey na who dey kill am? When you don already be deceived, you dey wan justify wetin you dey do am, like the lie wey dem dey talk about this gun dem. Na so dem dey start talk. Wuna hear? Man for peace, if na peace, I don keep peace. E dey talk say na ADF soldier dem dey kill soldier dem. Time wey e be stand dey make, wey dem be come, Takambung dem come hold yi for yi cutlass for inside Bui. E stand for public, the video wey wuna be see am, dey make peace. E call am say ADF na yi soldier dem, na yi brother dem. Na so e be dey tell wuna. Now e dey wan talk say ADF na the one wey dem dey kill yi people dem. Wuna give me a minute, make I connect this thing before I continue. Just a minute. Okay, there we go. Okay. Sorry for that interruption. So wuna see, wuna hear yi fine, make I continue. If na peace, I be man for peace. But if na for hoo-ha, I be man for hoo-ha. I be man for any kind style. Don you see am say fight don strong, so you no fit fight. You get weapon, come handle am for me. So e dey talk na about the weapon wey dem don get am. Say if you feel say you don tired, wuna come give weapon. Handle am. Wuna go hear fight now. Fight for bush go change. So dem go hear fight now. Fight for bush go change. So e be want na the weapons dem. Dem talk say the ends justify the means. You must think about which way you want am for decide on the way for do am. The whole palava no be only about gun. No be only about gun, because that gun na a part of a whole strategy for attain independence. No be just get gun. General Nambere be don seize this kind gun dem so for ADF. Wusai e dey today? No be just about gun. The way wey you take am get that gun. We no go win this war by just killing all La République du Cameroun, the army, because we cannot do that. They cannot do that for us either. We will not win this war because we kill every single one of their soldiers. The war is won through this military action for diplomatic narrative. We dey fight for a complete narrative wey na for this fighting suppose to translate to diplomatic tool to reinforce what our frontline leaders are going to achieve to make a case to the international community to recognize our self-determination, our independence, by telling them that this is what we are doing. We are willing to defend our place. We are willing to stop you from exploiting our place. You have to recognize us. This is our land. This is our territory. It's not just about guns. How many people dem don try for create groups? So this thing say because you don come seize ADF their gun. Yes. I go comot for here. Go change for bush. All that weapon wey dem come give me so, wuna go hear work. Wuna go hear wonderful work wey wuna no be don ever hear for some place. Na Chacha this. Yes. Wuna go hear na work. Chacha, we want make you fight. We want make you fight. You no go come fight na with a devil mind. How can you be effective? Even if you go and liberate the whole Banso, do you think Ambazonia will become independent because you win, you remove all? La République can actually surrender the whole Banso to us, e do not give us independence. E do not. Independence is not attained just by conquering territory. The Palestinians control their territories, but they don't have independence. It is strategic. They call it the triad approach. You get the military action that reinforce what they are doing in diplomacy. All of them must come together. That is why we always force our people to have some sort of a group or a central command structure that can project some synchronology amongst themselves. Because without that, the world will see us like we are not serious, we are in chaos. And that's why you see the agents of La République, they are making sure that we remain divided. Because it is so important that we are united. You cannot go and fight a war, a tribal war for a nationalism agenda. It doesn't work that way. It must all tie together to one projection that can prepare us diplomatically to attain our independence. So, Cha Cha, you get it twisted. You don get am twisted. Na say dem don manipulate you say, go for dey go kill your brother dem. You go for dey because say you want na gun. The people dem dey send you for dey na because dem get agenda. And that agenda no go actually attain the independence wey you check say you dey fight for independence, you dey fight for. Because those same people dem, dem don already demonstrate by attending the Swiss process wey no be, wey there was no way any independent analysis can tell you that the Swiss HD talks could never ever give Ambazonian independence. The scope of the dialogue would never attain independence. It was within Cameroon's construct to give us decentralization, not even federation. So you were there thinking you want to fight for independence, but you were fighting for federation. They will come and tell you that group does not matter because they know it's a deception. You just go with that narrative. Group matters. If you are not in a group, how can people identify you? Who can speak for you? I've seen many activists going around trying to speak like they are leaders, taking decisions, engaging with international partners like they are leaders. It is wrong. I've seen activists sending recommendation to the dialogue, the group in Canada, in America, sending recommendation because everybody wants to fight for go before. It is wrong. You have the rights to do that, but you cannot be effective because you don't have the mechanism to properly project a consensual approach. Look at the group. They have lawyers, they have lobby firms. You cannot think by yourself. The AGOFC have the UMPO. They have lawyers that sit down, they consider things. They have already deposited documents in certain office. So when things is coming one way or the other, they have to see how it joins with the other initiative that is going on, the alternative that they have before they can make those decisions. We cannot be fighting, everybody is fighting to be the representative. We must have one leader in front. Even the America, the CIA, their intelligence have reported we need a single leader. We cannot have 10 leaders. Activists cannot be representing us. That is why the Republic of Cameroon will always want to invite everybody individually. They will always try to make sure we don't have a single leader by sponsoring other people to become leaders of Ambazonia so that they can always show the international community, oh, there are two of them, there are many factions. So all of these people working for La République, they are always there to reinforce our divide and keep us divided, united for never. That's why you have seen them sabotaging the conference we had in Canada. Even when we successfully, they said that let us bring it in Washington. We allow ourselves to go to Washington. Even in Washington, they came out with lies because not that they wanted that money so desperately, but because they wanted to sabotage and keep us divided to make sure that it reduces our effectiveness to attain our recognition. That is their motive. So make we go down. Wuna go hear, the Cha Cha talk say the ADF, wuna don hear from this video, dem talk say dem be come for dey na for come kill dem. E don talk e be wan take na e own gun. But wuna don hear wetin be happen. The people wey dey behind dem for kill dem. Wuna don get the leakage wey Mark Barata and the other people dem don publish am. How dem talk say kill dem, kill dem, kill dem when those things dem be dey happen. Even for America, their general dem wan comot go for place dem, dem no dey talk. But the ADF overall commander for Ground Zero, General Efang, e take e time for inform these people. Inform e hierarchy for diaspora. The diaspora contact these people for tell dem. But we dey learn lesson from all these things dem. We dey learn lesson. Dem inform dem for their coming. And dem come for dey, wuna don hear from Big Number e own speech, how e be dey report, I be don play am for my last segment. But for the sake say some people dem fit dey wey dem no be don hear am, I go still play yi own how e be dey report for yi people dem. Wuna hear? Yes, sir. I am at Wainama. There is an information reaching me that Jaja is already panicking. He thinks I'm coming for him. So he's planning to lay ambush or make them get it. So you should call their leadership to make them to understand. Yeah, this is General Efang before he goes there, telling his superior officers that Elvis, who is the handler, the head of these Bui forces manipulating them from Germany, that they should inform Elvis, and the Elvis have already spoken to him. Definitely, it will be certain to everybody mind that if General Efang is giving this information to his hierarchy, it means that he has given the same information to Elvis. So this is to prove that General Efang had spoken to their representative and informed them of his mission, that he is not coming there to attack them, he is coming there to give weapons. I'm going to prove all the things to you now with more proof than we have put out there. So listen to it again. Back them. I will show them my backside, pa. There's somebody just call me. Yeah, he's talking about Elvis. I mean, somebody just call Elvis. He's the one calling me and trying to talk. We have talked. If you have his number, tell him to tell his guys to be very, very careful. Apart from Big Number directly informing them, there is a narrative of one of the fighters, a local commander there, that received them, and his speech will give you more details about exactly what happened, including the weapons that they were coming to deliver there. I'm going to prove to you beyond reasonable doubt why he was there. The fact that he was coming to deliver weapons and those weapons were being delivered when he was there, actually there in Banso. He slept there already one night there, as I told you before. The thing is that you people, you hear things from me every day, and then you go around and then you go and get confused. You come back and then you ask me the same question. But I'll play you the audio of this commander and let you hear what actually happened. He recounts it. He was the one who picked them up. They stayed with him and he spent time. Bush Rambo came there, collected his own weapons. The commander of Commander Hassan, the guys from Kumbo, they came there, they collected their own weapons, they left. And Big Number was supposed to go to Ngoketunjia. I'll put up the map of Ambazonia and show you exactly how he was working, so that with your own eyes you can understand the lies that these people are telling, and you know what is happening. This is the map of Ambazonia. I'll show you where he was and where he was going, so that you can understand his nation tour. This is not something that was strange. This is something that I had announced on this platform, and I think the ADF has announced in numerous of their outlets and the people that have been briefed about their operation, that General Efang was having a nationwide tour. He went around to divide 20 AK-47 around Ambazonia, many of the forces, in particularly in the southern zone. He went there from Manyu, go around there distributing weapons, and then after that he came back and he was getting prepared. They were drawing their map, doing the plan for February. But La République du Cameroun, if you notice, 2 weeks ago, they start to deploy their troops in mass action, in mass number. It changed the calculation of the ADF. They decided to go and give more groundnuts to all the groups, in particularly the one in Bui. So they were coming there to give more groundnuts to these people. That is why General Efang went there. He was making a round. And look at him. If you look at the map very well, he was going to, according to what this soldier was saying, I will not give the classified thing, but this is information that was outside. You can look at the map by yourself. He was here. He was from Manyu. He had just left from Manyu already, and he went and he met the troops from Benakuma. They came there, they collected weapons. I'll put the video so that you can see what he has been doing. And all these things, I'm going to demonstrate them. I'll also play audios from some requests that came through me. The guys from Paracetamol, who is the guy who is running the group in Ngoketunjia, actually contacted me, and they were demanding for weapons, for groundnuts, because they were going for an operation. They did not have sufficient groundnut to sustain that operation. They were running out of groundnut. They requested through me. I passed that request. The ADF, they had the meeting with them. They decided to give it. So sometime they will let me know what is happening. He actually sent me information that I passed back to and fro from him and Big Number. They were supposed to go there, pass there, because if you look at the road that they were taking, they were not going a direct route where they were supposed to go and pick up their things, where the place is classified. But you can see that That map there is very long area where they can choose where to pick the things or not. But going to Bui was not going anywhere to where they were supposed to pick that weapon. They were supposed to go there, cross, and the troops who were there waiting for them in Ngoketunjia, they were still there waiting for them. I have messages from them. They are so frustrated. The other new forces that have just come up, the name of these new forces, I'm going to present to you the forces, new one who have come up in Boyo there, in Bum County. The names of that forces are now the Ambazonian Red Sea. The Ambazonian Red Sea forces that have come up as well. They are doing their training. These are their commanders here. I have all their messages with me here. These are the guys. They are there in training. They were expecting big number to come there and give them weapons and give them training. They had training about explosive and many other things there, but they got the whole plan now is in jeopardy because this guy, they seized all those groundnuts. Those groundnuts were there to be distributed. Look at the groundnuts here. All of them, they were there for distribution. Because they came from the mother camp. They were going around to distribute those weapons. So this is what was happening. Let us play the narrative of this soldier who tell you exactly what was happening. I'll forward it. I just want make the way wey I want make the groundnut make e reach for down. Any. So no, this one na the one for the request wey be come for me, wey the ADF dem be don already discuss with big number, make e go give those groundnut dem. I actually contact yi for follow up, for make sure say the guy, make e go meet up the guy dem, make dem give the groundnut in time. So, but first, wuna hear the account for one of the commander, the local commander, the way e be meet up dem, dem spend night with yi before dem be comot the one go, before dem go catch dem. Wuna hear the narrative wey I think most people dem don hear for WhatsApp. I'll play am make wuna hear. Yeah, wuna good morning house, na Commander Dennis. Na Commander Dennis e talk. I think most of wuna know yi. When plenty over talk na talk, listen for the thing very well before you start for know your own side. So this one na eyewitness. Wey dey come for here. Na right for wey still be the thing very well before you start for know your own side wey you go talk go for there. Because when you just hear something, you dive enter for there. All this incident so, e happen na for my front. I shidon, me na shidon. So this is an eyewitness. I shidon, I wan see. Na so my commander call me. E tell me say e dey so, some people dem dey wey dey come for here. Na right for wey still be far. Call me say some people dem dey wey dey come for here. Dem say dem wan come pass for my territory. Yeah, so I think a lot of people dem dey mistake it. Big number, General Efang, e be dey come for come distribute weapons for the ADF forces for Bui. E no be dey come for come distribute am for General Chacha, because General Chacha no dey collaborate with the ADF, and e be under the Bui Council, wey na a front, a disguised Sako front. Dem dey disguise themselves, but dem dey actually represent na Sako. And the thing na say, all these people dem know say Sako no be a legitimate leader, and yi purpose no be clean. So even when you talk for all these guys, they will tell you say Sako is a devil. I don't support Sako. I cannot work with Sako. He's a corrupt man. But they are actually working for him, and you can see the evidence. But they are pretending in front of the soldiers in Ground Zero that they are not working for him. So I don answer the question wey that girl just ask am for dey say dem be come for come give am for Chacha. No, dem no be come for come give am for Chacha. Wuna get details for the content of these audios dem, wuna go know exactly say exactly wetin I be tell wuna yesterday, exactly na facts for wetin wey happen. Na right for wey still be far. Call me say some people dem dey wey dey come for here. Dem say dem wan come pass for my territory. I say okay. Dem talk so, dem say dem wan go na. Yeah, before General Efang dem wan come, dem inform this commander say dem wan pass for yi territory before dem come. For show you say na people dem wey dem dey respect people dem, dem get courtesy. If dem be wan come na for come kill person, dem no go explain am for any man say dem dey come, dem go keep am secret for take dem by surprise. But the fact say dem dey inform other fighter dem before dem dey wan come, e dey demonstrate their good faith. Brother, e say dem dey so, dem say dem wan come pass go take na their weapon dem for Nigeria. I say okay, if na so, wahala no. So wuna hear, Field Marshal tell dem dem dey wan pass for go take weapons dem. So wuna dey hear the content for wetin wey e don declare am out. And dem make dem dey come. Dem dey dem how many? E tell me say dem dey for dem, dem dey for machine dem, dem dey around dem 20. I say. So wuna hear, as contrary to the lies wey dem wan tell wuna, say big number dem be talk say na dem two dey come, dem no be talk, dem wan go see am, dem dey dem plenty sotey. Wuna dey hear, this commander, dem be inform the commander say dem be over 20. Dem even tell dem their mode of transportation and wetin wey dem carry am for their skin. So anybody no go give those information if dem be get ulterior motive. Weapons dem? E say yes. I say, okay, no problem. I wait. I comot stand me for road from 9 till 6 minutes to 12, time that wey dem come. I say, okay, how wey e don talk say na yi don escort dem, dem must come because na the only road wey dem get for come pass for dey. I stand me for dey sotey I wan see am dem come. I break dem, wuna dem talk. I say, wusai wuna dey go? Dem explain am, dem say dem wan go take their weapon dem for Nigeria. Wuna dey hear, dem dey explain their main mission. That is their primary mission. And their secondary mission will be explained later in the same audio. But wuna go hear clearly. And that is the reason why dem no be only be na ADF soldier dem for dey. Dem be also get General Barrister for dey wey na general for the Mbatu barracks. Yi too be dey together with dem for dey. You also get General Agaba be dey dey wey na general for Alabukang. So all those people dem na evidence for tell wuna say dem be dey go na for pick up place wey dem be get for go collect their material dem wey e don come in. I say wuna know say this time dey now so, road no first fine. If you wan go for some man territory, you get for must inform yi say you dey come. Because even how wuna dey come so, dem inform me say wuna dey come, na some my soldier don inform me. Wey wuna inform me. So I no get me wahala. So wuna hear, the general dey confirm say no be just say na yi soldier inform me, na dem inform the soldier for yi for inform me. So wuna hear. But for this time so, military dey for Baba Market. I no fit gree say wuna go pass, wuna go sleep. For morning time, wuna go continue. Yeah, dem sleep for that place, just like I be tell wuna. Dem sleep for dey one night, because I remember I be talk with dem during that particular period wey dem be dey for dey, wey dem sleep for dey. So these are facts. And e be so ridiculous when I see some people dem dey come out for come lie. Why should you waste your time to come on social media to present yourself and you are lying? Why should you do that? Some of these people dem dey make me, I dey really wonder whether all we get blood for our skin. Wuna hear? Dem sleep. I ask dem say, wuna say wuna wan go pass na for Banso. Wuna don call who for Banso? Dem say dem don call Mfon. Say dem don call Nginyam. Yeah, dem inform me say the Nginyam be aware. No be say dem don inform me. Yi sef sef e take yi phone call, e call the Nginyam. Wuna hear? My phone, na me I wake up my phone, I call Nginyam, I say, Nginyam, some visitor dem dey for here, dem say dem don call you. Dem say dem wan come pass for here go for Nigeria. Na you know say dem dey come? Nginyam say e know say dem dey come. I say, okay, after Nginyam, wuna still get some man wey wuna get yi number? No be only one council. Dem ask yi, another man dey. I still take phone, I call Kapo. I say, Kapo, some people dem dey for here wey dem say dem wan come pass for Bui, go for Nigeria. Dem say wuna no be aware. Wuna be aware? Dem say yes, dem dey. So this evidence dey show wuna say the manipulation wey dem wan manipulate the word for Kapo, for talk say Kapo be dey complain about this or not. No, Kapo had confirmed he was aware because he was a major general for the ADF there. Kapo was aware. Dem. I say, okay, no problem. Na so road dey very hard. Wuna go give for morning time, wuna go come reach for Kwanso. I go come with the people dem, I go hand am for wuna for Kwanso. So, make I just keep this part, I go for the part make e explain for wuna the weapons dem wey the ADF be come actually deliver am for that particular night wey dem be decide for stay with. Dem call the general for General Hassan for Kumbo. Dem come collect weapons dem for dey, dem go back. I go show wuna the video. Na the video this for the weapon wey dem don come collect am go test am. Dem send we the video dem. Wusai that video dey for Hassan? Make I look the weapon. Na the weapon this. Na the video this for the weapon. Na the weapon this wey dem be give am for Hassan for Kumbo. Na weapon that dem no show the grenade dem, but e go confirm am for the audio. Make I forward the audio, make wuna hear the place wey e go confirm the weapon dem wey dem come collect am for dey. So make wuna understand wetin their mission be dey for dey. Wuna hear? Because of the intention wey I be get am. My intention na for escort Amba soldier make go bring weapon make dem dey fight war dey. I no be know whether na who. Bush Rambo dey for the house. The man talk say, Big Number be talk say e dey work. Wuna hear Bush Rambo, wey e too go confirm am if wuna go ask yi. Here e go talk about Bush Rambo yi account, how e go confirm am about the weapon dem wey dem come collect am for Big Number for dey. Rambo. E call Bush Rambo. E call Bush Rambo. Bush Rambo send pikin dem, dem come. E move grenade give am say make dem go give yi. All that thing dem, I see am say na people dem wey dem wan really fight, na dey struggle. So wuna see, yi sef sef dey confirm Bush Rambo dem send pikin dem for dey. Dem send pikin dem. So people dem be know say e dey for dey. Dem get time for dey for dey sotey dem send people dem right from Kumbo. Dem come for dey come collect groundnut dem go. Na the video that wey I don play am for here. Na the video this. Na the weapon this wey dem dey test am wey big number don send am for dem. Dem be waka along the way. Dem get a primary mission wey na for go collect new delivery dem for ammunition for continue the war. Dem dey waka distribute the weapon dem. Na why that wey dem carry the amount of groundnut. So any man wey dey wan come for come twist the talk, sotey wuna sef sef dey listen am, that mean say na wuna like that trouble. Na wuna like for trouble wuna sef sef. So na the weapon dem that. And I will even show proof further. I fit even show proof further. Na yi this of Bernard Kuma. Na big number this of Bernard Kuma. Wuna see, na yi this here. Na yi this with troops dem for dey. Na General Moses that. Na General Moses this and the pikin dem for Bernard Kuma wey big number go meet up dem. Na dem that. For e come, e come give dem groundnut and sticks. So big number be dey on a nation tour, as wuna dey see am for here. E be dey on a nationwide tour wey we don announce am for this program, the ADF dem don announce am, for waka begin share weapon dem as e dey for this video. Na yi this of Bernard Kuma with General Moses wey e dey for dey, e come deliver dem weapon. Na the other one that wuna don see am for inside Boyo dey, how e come deliver the weapon dem for inside, dem come collect weapon dem for inside, for that place wey e dey for dey. I don show wuna the video, wuna don see am for dey. So all this their lie dem wey dem dey come for come talk say ADF, because dem carry La République du Cameroun their material for dey, dem go begin show fake video for here. Wuna don see the video. These are the clothes from, these are the military bag. Well, the military bag wey dem dey talk am na lie. Na actually a bag wey dem don take T-shirt for BE uniform cover am for dey for make fake proof for show wuna say dem no get any credibility. Na liars dem, na murderer. Dem don be transformed into a bunch of murderers wey dey commit war crimes in the name of Ambazonia. Because inside their heart, dem don already compromise their value. This struggle no be struggle for thief people, na struggle for people wey dey fight for the sake of the people. And when you do something for the sake of other people dem, your attitude for do am, your value go do am, e go dey show, e go dey prove say your real reason for dey for this struggle na the sake for the people. Na Ambazonia flag this, wuna see the movement for General Efang. E comot for here, wuna see the flag very well. The start, e comot for here, e comot for Menchum, e comot for Mezam, I mean, e comot for Mezam, e come for Bui here. E pass through Ngoketunjia, e come for Bui. E be suppose to comot for Bui. Remember say for this Bui no be direct road wey e dey go for the place dem be suppose to go pick up the ammunition according to wetin wey inform those soldier dem for thing wey na public information already. So e comot for dey for Mezam, e enter for Ngoketunjia. Ngoketunjia, e go na for Bui wey e dey go na round. Dem dey go na round because dem be need for go drop those weapons dem. Dem be get for comot for Bui go for wusai? Na yi that for that place Paracetamol don call me. Make I play the audio for one of the audio dem for dey wey I be don forward am too for big number wey we be expect say e be need for comot for Bui go for dey. Na yi this here. I just want make the way wey I want, I want make the groundnut make e reach for down. Any way wey e fit reach my boys dem for down there, be okay. So na the audio that for Paracetamol wey be don send am. E forward that audio too for me so that make I follow up, make I put pressure for the ADF structure. Make dem deliver their weapon dem because dem be get some operation wey dem be wan do am for some ballot box dem be dey wey dem don already bring am for inside Kupe Manenguba. So for, I mean for Ndonga Mantung, sorry. Dem be don already bring some ballot box dem for Ndonga Mantung. Dem be wan go, and I need for even talk am now sef because who know whether the mission go still go on or not. Because the whole groundnut wey dem be count am for go do the mission, and the big number dem be suppose to go deliver am from there. Dem be need for comot for Bui, go for Ndonga Mantung, deliver the things dem, then come back for come meet the new force wey dem don dey try for help dem for structure dem so that make dem fight very well for inside Boyo dey for Bum County. The Ambazonian Red Sea. Na the name for the new force that, abi I don just spill their beans so early. Dem be want for really make a good presentation after dem don finish their training, everything. But since things dem be urgent, I need for just tell wuna. So the new forces dem wey dey for inside Boyo now, na the Ambazonian Red Sea. Na very lethal force. Dem be very, very ready, highly motivated. Big number be supposed to come give dem new AK-47, new groundnut. But wuna see, dem don go catch dem all for dey. For fight no be only for liberate one place. You need for be strategic. So, Mr. Field Marshal, how dem don put your name too say you be Field Marshal, Field Marshal Chacha. No, the palava no be only palava for groundnut. So, na strategic fighting. Dem need for move part dem. No be a tribal fight. No be a tribal fight. You wan carry all thing keep am for dey for dey, you go be strong, you go win am, you go do wetin for dey? This is a national general, comot from one place to another. When we be dey talk, people dem sef, dem no be dey believe. People dem dey always tell me say, "Ah, Capo, yes, na propaganda." I be dey call some of the donors, dem dey contact me, dey ask am say, "Na how we do?" I say, "Wuna help this guy dem. Dem dey do a marvelous job." E dey for Manyu, e comot for Akwaya, dem don go install camp for Akwaya, go right for Mamfe, go install camp for Mamfe, camp for Manyu. Yi sef dey come for dey boost the troops their morale, provide dem weapons dem. Troops dem wey no be even ADF forces dem. Dem dey do their best for fight. Some wan go dey ask we say, "Hey, their camp dey for wusai?" No be na Malof camp that for inside Bui dey, na ADF camp. Some wan ask say ADF dey fight for wusai? The camp wey dey for the new one dem don open am for all over. Ma begin call their place. The one wey dey for Muyuka, the one wey dey for Alabukam, the one wey dey for, how dey call the place dem for Southern Zone dey. All those one dem, dem dey for dey, na bases dem. Dem dey move around, dem dey do things, dem dey fight for we. But dem dey hope say the gullible people dem amongst us, dem go start for begin manipulate our people dem, for confuse dem. So for going forward, wuna don also see the letter, because I don try for talk for the mami for Fon. Fon yi mami wey dem don kill for dey, wey dem don go murder Fon yi mami. Wuna don see the letter wey dem don send am from Ground Zero on behalf of the family of those wey dem don kill am. Na the letter this wey dem don send am. For that letter, dem dey cry say their pikin dem, dem dey manipulate their pikin dem. Plenty compound dem wey dem be dey send their pikin dem make dem go join force for fight for defend village, for defend Ambazonia. The people dem don begin worry now say if na say dem dey kill people their pikin, how dem go do? Na the kind of effect this wey this type of negative people dem dey do am. So na the letter this wey one of the people dem for dey, Charles Wingo, e write am on behalf of the family. The mami be inconsolable. E say e pikin for better die for La République du Cameroun their hand, e for at least know for e heart say e pikin don die, na say make other people dem get freedom. But na so so their own sore pikin dem come use am for kill yi. Na say La République du Cameroun dey work. Wuna go see all this evidence dem, Ambazonia. If wuna decide for spoil this struggle, e go be say na for wuna hand. Dem go come for you use all kind manipulation for divide we about tribal lines. Dem go come. You see this small primitive boy with Nkangwa teeth dem, this J Carl. E dey come dey criticize Sako on the basis say because dem don see say na small Bakweri boy. Dem wan try for begin use yi for destroy the struggle. We no get no division amongst that line wey dem dey want for reinforce am. Even amongst ourselves dem, Northern Zone, Southern Zone, we get the same natural tendency dem. You see the way wey the people dem for Lower Bakossi people dem dey treat the one for Upper Bakossi people dem. You go feel say na two people dem for different country. You see the one for Lower Mbayang people dem, the way dem dey treat the one dem for Upper Mbayang, you go know say the people dem too dem divide. You see the one dem for Lower Bakweri people dem and Upper Bakweri people dem, how dem dey treat each other. Dem dey even treat Bayangi people dem like how CPDM people dem want make dem begin treat people wey dem comot for Northern Zone. Bakweri people dem, for some of their eye, for Bakweri people dem, for some of these Bakwerians dem, dem dey see their Bayangi boy dem too the same like how dem dey want portray say dem dey see we for the Northern Zone. So we be na one. All this small small argument dem na just the tribal things dem. E no get nothing for do with our statehood. E no get anything. But La République du Cameroun, dem dey want weaponize all those small small things dem for try for destabilize we. Of course, the people dem for Southern Zone, they are not one. The people in Northern Zone, they are not one. The people from Mamfe to Lebialem are different people. So this is nothing to do with tribal war. It has everything to do with our national and common agenda as a people of that territory of British Southern Cameroon and the people of Ambazonia. So make all these their tactics dem, make wuna know for wuna head. When person wan call you, dey come talk say, "Hey, if na Northwest against Southwest," ask am say, "What about Bayangi and Bakweri? What about Upper Mbayang and Lower Mbayang? What about Upper Bakossi and Lower Bakossi? Na the same thing?" So make dem forget about those fake things dem. Na only we, wa people dem, na we dey entertain dem, na we dey make am we dey destroy our struggle. How many times dey wey the Chris Anu dey wan come talk, wuna dey go for inside dey, wuna dey go for go listen, na wuna dey listen na wetin? From the beginning, I be don talk say make dem fire yi. Time wey I be don see those signs dem wey start kill people dem for inside Lebialem, I come start say make dem fire yi. Wuna talk say I dey exaggerate. Wuna go Mark Barata too dey talk say I dey exaggerate. Today, the Mark Barata dey talk say if e get way for kill yi, e go kill am. If dem give choice make kill, e go kill Chris Anu. Wuna hear? And chief liar who has caused so much harm when we are trying to focus always, he come. See, when every time we dey try for focus, time wey I be dey talk am, wuna no be dey hear. Na yi this dey cry. Lies. He comes up with issues to look. Listen, Yesterday, if he came live yesterday of Guzang, put it on screen, put it in communication and try to call for calm, wouldn't that have been a good thing? Chris Anu and spare Paul Biya and Paul Biya after. Yes, I've said so. I said, if you put Paul Biya in front of me with Chris Anu and I have a gun with just one bullet inside, I said, Barita, make a choice. Whom do you want to waste first with the bullet? I will waste Chris Anu first with that bullet, then I deal with Paul Biya after. Because Chris Anu is the chief manipulator, chief liar who has caused so much harm. When we are trying to focus always, he comes up with lies, he comes up with issues to... Look, listen. Yesterday, if he came live yesterday and tried to calm down. So wuna don hear wetin wey dey happen. Wuna don see am now. 1 year ago when I dey talk, no man no be dey believe. If wuna be dey follow wetin wey I dey talk am 1 year ago, we no for dey for place wey we dey, honestly. I be don talk am from the beginning. These people are working, they are fighting to lose, they are working for La République du Cameroun. They are trying to disintegrate us. They will not allow us to unite. Dem go for Maryland, dem go change. I fight, me and Lucas, as we say, okay, we will bring unity for this struggle. We help for organize and set up the meeting for Canada. Dem kam destroy am. Some of wuna dey dey begin blame we again, say no, na Ayaba Cho. Wuna dey look all way for give dem excuses. Even till now, dem don go catch, do abominable things. Even John Pasho don change side. E don begin see the light. Even Achu Kingsley, dem don begin see the light. But when I be dey talk before, dem say, hey, you get personal problem with A, you get personal problem with B. There is nothing personal, it is collective. When I dey see those our boy dem dey die, e dey pain my heart. E dey pain my heart. So today, once again, I go still postpone the issue concerning Fontem Libai speech, wey I believe say e be very important for analyze am. But I'll do am next time. But for my end, for my round up, I wan talk about say some of the people dem dey contact me, dey talk say, Capo, the reason why we no dey wan support Ayaba Cho na because say wuna wey wuna dey over support Ayaba Cho, wuna dey over praise yi sotey e dey vex wa heart. What a silly excuse. We dey praise Ayaba Cho because of what and for what reason? Why wuna feel say we dey praise Ayaba Cho? I'm not there praising him. As a matter of fact, I'm just acknowledging, because when I look around, I think about how can we have our independence, who can be effective to help us to prosecute this war, and I see him as being an effective person. That is why I push him. That is the reason why we push him. There is no other reason. We do it because he is the one that we believe is capable. So if you see say na the thing wey e fit help we, make we shidon quiet. Somehow, by we ignoring him, we allow you to like him? I don't think so. I don't think so. Those of you wey dey call Ayaba Cho, no be because we like yi. If I be over insist before, say make all man work with ADF, no be because I over like the ADF or I be a member of ADF. I'm not a member for ADF. Na because I know say dem get a very good structure. Dem dey deliver weapons for ground zero. Dem get the routes, dem get all the expertise to do that, and it will help us and benefit us to join. Wuna remember say even Sisiku never abandon the efforts to bring Ayaba Cho together with him to form that coalition government. And Ayaba Cho never abandon him. Even in the fourth conclave, the vice president of the AGOPC went to attend the fourth conclave, which means that they see the importance of each other. The two groups see the importance of each other because they are fighting a common cause. The one that is going to be willing to say that let us divide that baby into two, like Solomon asked the women who were crying about the baby. The one that is willing to say, let us kill our own self. Kill, not only just talking, because sometimes you remember there are some rhetoric that are negative. Like the time that the ADF also wanted to respond to the arrest of Kapura, they went and said certain things that were over the line, according to me. But eventually, they never translated it into action because they had meetings, we challenged them, we debated the issue. I challenged Tapang Ivo. You saw it was an open and transparent process. Now they want to use those old videos and old audios to manipulate public opinion. But you know that they didn't give any instruction. They actually had meetings. Let me put up some of the pictures of the meetings that they had with the elders in Bui. I actually spoke to those elders when they were having those things there. Let me put it up. Where is that picture of those elders? These are the elders. These are the elders in Bui. I don't know if you can see the picture very well. They had peace with them. So ADF was not there trying to destroy them again. You saw even when Ebube came, they came to take Ebube, the Takembong came out and they stopped that effort. They had made peace. The ADF had decided to do their own things and work on their own terms. They had actually taken oath together. And these people, out of manipulation from La République du Cameroun, just came in there to destroy everything. Their main objective is to stop our campaign to disrupt the elections being planned by La République du Cameroun on our territory. That is their main objective. They are trying everything to demobilize our forces by targeting our head, our commanders, by targeting General Efang, the overall commanders of the forces that is mobilizing the troops and equipping the other forces, the sister forces, to get ready to stop that election. They are trying to distract us by bringing up issues, repeated propaganda, things for us not to campaign, the campaign that we were so effective to get people to resign, and we were scaring off the enablers and collaborators. They are trying to distract us for us to take off our eyes from the ball so that they can go ahead and manipulate our people and carry on the election. I'm calling on Ambazonians people to remain resilient, to focus on the ball. The ADF temporal interim person who is in charge, General Popo, he is engaged with his soldiers. Try to contact, touch base, any forces that you are in contact with them, motivate them and tell them to focus in February. It is a strategic moment for us to demonstrate to the entire world that Ambazonia will never allow La République du Cameroun and the international conspiracy and those international partners who are silenced in the midst of this genocidal war to make any semblance of an election to gain another legitimacy to continue to kill our people for the next 5 years. Because that is what is going to happen if we do not stop this alien election on our territory. And the enemy will do everything, including using our own people to kill us, sabotaging us, come up with lies. And the least you Ambazonia people can do is you shame them every time they come up with those lies. You tell them you don't believe it because they are actually lies. Only the truth shall set you free. So once again, thank you very much for coming to this show. And I want to inform all the people in Nso. So wuna don see all this weapon dem wey wuna dey see am, wey dem don show wuna. All this weapon na weapon wey people dem don strong, fight very hard. Dem don fight hard. Na Nso pikin, Shey Kavi, go do that work. E comot left all e work for diaspora, comot left all e family for diaspora, for come down dey, come make sure say make wuna get wetin wuna need am for defend wuna self. Man no go fight, come take all e thing, wuna come seize am that way. When wuna comot with that weapon, wuna, how wuna dey feel? Wuna no dey shame? Wuna no go shame? The only thing wey I wan remind General Chacha, wetin wey happen for Amigo. Amigo go die na by e own hand because e be don go touch innocent person. Make e remember wetin wey happen for Polycarp Sako, Chris Anu. Wuna remember wetin happen for Polycarp? I get people dey, dem don call me talk say, "Capo, you really be sure say Chris Anu dey work for La République du Cameroun?" Because e dey dey for BBC every day, e dey talk about Ambazonia, say we go get independence. I tell dem say, of course, e dey work for La République. Just because e dey go talk for BBC say e want make we be independent, e no mean na say e dey actually push a case for us for be independence. Go look about e claim wey e dey make am for BBC. All dem be very vague. E dey talk say Ambazonia is independent, we are in control. But e never ever try for back am up for give specific international instrument that defend our case. So for a reasonable diplomat, what he's saying is just vague, is useless. The only thing he goes there to say is to tag us as terrorists, as extremist people who are not reasonable. To make bluff and things that will just make any reasonable person think that we are buffoons. And that is exactly what his brother is doing. Because family na one. Family na one. E brother dey do the same thing. Any man wey e doubt wetin I dey talk am, check the fact. Check the fact. I'm out here looking out for you. I speak the truth as it is. It may be inconvenient. Like the people dem dey tell me say na because we over praise Ayaba Cho and the ADF, na why that wey dem dey hate dem. That one, e be so ridiculous. If you look at the magnitude of what is happening in Ground Zero, make I put up the video for wetin dey happen for Bali. This is what is happening in Bali. Because of what is happening in Bali, in our land, you ignore all the things because you allow our people to be killed because you will not use the people that can help us because you say that we praise somebody, we praise one of the people. Na our people dem this. Na dem that. Dem dey suffer. Wuna see the gravity. Yeah, dem dey cry, na military people dem don kill dem so. Dem burn people dem alive. Dem shoot someone, burn yi inside their house. So wuna see all the blood dem dey show. Why we no go look the best way we fit help dem? Why we no go look the best way we fit give dem at least a means for protect themselves and their neighborhood? Why we no go fit do am? If I see say na, if for me, if na Sako fit give dem the weapon, I go support Sako. I go support Sako. But clearly, e don fail. E never produce the weapons dem. Ayaba Cho na the only person. Mark Barata, dem don confirm. Dem don go try. Dem don go make ground zero defense, whatsoever. All na noise. Na see sef dem don see who fit deliver. So make I begin dey follow na person wey fit help dem, or make I begin dey do na things wey go dey please wuna. Wuna look am. Our people dem that. Those our people. No time for we for begin do experiment. The least wey we fit do am with the gravity of the situation na for be honest. It's not a joke. Not a joke. God bless wuna. Make we stand fine, we hold grass, we focus. The population get for continue the ghost town every Monday for show the world say we want independence. That way, the international community go come to their senses, go recognize our sovereignty. God bless wuna.